Live nangdam pilo. Nangtum media. Ya, he kali live si dam kumarli. Mo nephan case dokok kote nangtum nang-arjap unji ma. Hala chematha tha media atum than. Tha ke neli mena matha manghudet matha un-e. Athema neli arnisi clarification chipi-etlo mati dak neli. Clarification chipi-etlo. Laso aputhak ke Luchinlangso arat atum ke akesung nangphodunde dak probhab puri re. Hala map along theklong ateng pute. Lalo he. Pen neli ahin pen ke main uddesho abang ke dak ke proposed reserve of the Binhum Singhason area pu. 1982 aningkan 24 January si nangka-impose lo, nelitum ke 87 aningkan ke protest lo. 12 joni abang krehini a-committee seng si rongkep ne do arat chelangsi committee seng lo Binhum. Neli, non havar arat abang. Alam aputhak ta lason de. Laso alam karjulong pen hedi. Arjulongdet pen aphi neli rong arat don ko-an ma kedo ke hanglap si hadak netum neli hem alongsi chingvailo. Ekri lo. Je project ke itum ke tovar pipi ne development ke kenangsot apo pini arni an tovar ave jar ave apot. Tovar vangpo laso ajoine pensi. Hala tourist atum, tourism atum ta vangpo dak. Pute latum ta tovar selampo, tovar si itum kenangsot apo itum ke lahai ke oppose do nangnelo pusi neli rong arat aphan ta hanglap si ningve si hem chingvailo. Ekri lo. Ta pamhet dak along seme nangli rong arat atum seme do alangtum nangchedon. Lake i, latum ke nang, naso ni vita nangdunde ke. Rolin abang do nangdunde. Tang nangpudunde. Ar Sekhor ke nangdunde so ni, holam than dak. Rong ko-an arat lo halaso ni ve kachingvai na. Neli hem lo netum rongvet lo lake. Binhum. Non ta laso problem ke Binhum ilongvet mati ho. Luchinlangso ta thang aprobhab ta puri re. Amet ta puri re, ne amet ta lang nong el thek nong. Tangte laso project ke Binhum area anvet tong deng, kedeng ponji pu ma mate Luchinlangso non kopi pulo te Luchinlangso asor non, neli ta pathau de, chini dalu. Ta Luchinlangso ke alongle phelang dapde daji neli ke chini ateng pulote. Lapen lato ke kene hedi hydro project kali, micro project, micro project. Small project. Lasi nangli ahin pen abang ke chedondunlo. Chedondun. Te dak longle ko-an si kanahok do pon? Longle abang ke 1395 bighas pu dak dampo. Nangli ahin pen abang ke chedondunlo laso project. Aphrangsi pini ko media korte atum aphan tame chorolo nelitum ahavar nanghumri apot. Pini nelitum dak kachingrum abang ke inut SGB amonit kedamtang tarik 4 arni press meet alangli ingnilo, labangso power pump storage project abang ke nelitum totally welcome pusi alangli kachipu. Sitame pini ladak kedo-an arat ke lake nelitum ke kroi thekthe pu arat angse lo. Lasi alangliphan nelitum pini kevang ke nangchiningri labangso project nangkhang pidun tha pu. Bonsitame alangli aning komat aphan nong aning kachethe lone, council asor aphan lone, komat aphan lone, alangli aning cherot khut si bivekji pu. Si alangli ningje khut. Sitame la pini nelitum dak nangchingrum arat ke lake ingtang kring sodak pen nelitum chesongji, imut chedong parat ivi iphik buset pen sitame nelitum chesongji lake totally nelitum ke chekroidun thekthe laso project ke labangso Binhum Salawar Luchinlangso along ke nangbilongle. Pame gaonbura pen pulo Luchinlangso abang ke labangso project abang nangpuri re mate nang kodam parlo ponte pusi kedam laso sa pulo nangtum. Lake SGB arat aphan kapaluji aphan chot. Luchinlangso ke lake puri veklo. La na, la rat aphan nangpalu abang ke la, latum puri re pu pen rat atum nangkroidundet ke pen aho vang longlokji mene, a-order longlokji mene pu aphan si alangli kipu chot. Bonsitame nelitum ephrang kesung aphan nelitum totally chechini lake Luchinlangso puri vekpo. Lasi nelitum ke la, ladak laso area ke totally nelitum ke chedondunlo. Lason thakthak lo laso a-project ke nelitum along ke nangbilongle. Lason ni a-project sitame nelitum aphan ke uthai pivek nangji, nanglitum media bitung aphan sitame nangchiningrilo. Laso dam alang ke hadak ke Luchinlangso area ke nangbi masi nangbilonglelo, lasi nanglitum aphan ta nangchiningrilo, la-ansi neli lam ke ington ingkoklo. Project ke nangbisi longlelo, kroi masi kroikrelo. Jongsi nangbi chit pulote nelitum me, chi sitame, reng sitame, chesong vekpo.